Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi ningkan kimi katalon dundedet ajok prekjam rat chari lapen hamphang asong atum manghu pronglo. KKCA, KARAA, HMA, Rasinja Asong, IKPA, KA atum chelangsi Diphu arongsopi along bongchin arnam kipupon. Longchap Nokbe Teron arong along ta Karbi ningkan kimi katalonpon. Karbi ningkan kimi pu hokponsi Upper Tarapung, Dherola Tokbi arong along Thangthang niphai isi arni kadokave mekar sarlar do-an chingrumsi katalonpon. Thangthang niphai isi arni ke Karbi sengkan kimi pusi Karbi Anglong angkang along ke prekjam havar along ning karong pen talonponlo. Lasonsi KAAC atum ta Council Colony along aningkanvang ta alir alon pen talondunbomlo. Bonta pining 2023 aningkan Thangthang niphai isi arni ke KAAC atum pen katalondunde kangsamdunri ajok rat atum manghu pronglo. Karbi akhei along isi kethenei arni lake Karbi ningkan kimi henlo. Bonta pining 2023 aningkan abangke KAAC pen labangso arni katalonponpedet ajok mate KAAC atum Karbi ningkan kimi katalondunji aphan tingnedetlo ma, mate jakong avedetlo ma puta kacheroktok arat atum chethanpon. Labangso katalonponpedet abangke BJP atum tribal aso akhei ajutang nangkepavirdetji aphan akemang pen ajoksi KAAC kacharipon BJP asorkar atum talonponpedet. Lasi KAAC along BJP sorkar dote ke khei aso atum aphan kepavirdetji abidi si klemponbompo pusi APHLC amaiphu J.I. Kathar pen pherangke athengno ningjepon. Officially la ningkan kimi katalon bang ha aphrang pen ta klembomlo. Ilitum chot lapu kali, bang Bihu atum ta, ba kaprek akhei atum seta bang officially ta klembomlo, Dispur seta, Kolkata seta klembom, government pensi klembom titilo, kejapon titilo. Dak Karbi atum ilitum ke dukdet arat apot Council pensi kejapon nangji apotlo. Seta pining alanglitum keklemkledetpo abang ke lake ning oi alamlo. Lapen isi kaphere meme ason do. Athema kaphere meme ke lapulo. BJP atum ke ilitum Karbi akhei ba tribes atum aphan akhei amatsi pavirdetji pu akam si halatum kachesik, latum ke theklor alam kaita neli laso alam puverlo. Krishna si pu, Bhagavad Gita along. Pirthe ke monit akhei ave. A-class si dochot, asreni si dochot, kangtui kangdei si dochot. Hadak ke kipu alangli pu ke Brahmin dochot, lapen Kshatriya do, Vaishya do, lapen Shudra ansi dochot pusi pu. Monit akhei amen hadak pupe. Lapotsi halaso ateng si alanglitum keklem pusi ilitum matha nangkok. Athe kopi athe si kapavedetpo. Karbi atum ningkan kimi pura kai alongtin arongtin ta bang kachehok saise. Ha irui aphrang pen bang pandal, welcome kekim kadokave arong bethe ke. Angen don council atum pavedet labang ke thekdak asonlo, lake Karbi akhei lapen Karbi chot kali, hala Chavangkut tangho Kuki atum lapen Busu tangho hala Dimasa atum la-an ta kapaveji aphansi alanglitum kethai pusi ili matha nangkok lake. Angen nelitum kaphere meme adim lahelo, la BJP dotik thu ke, ba BJP aphan le jongsi toijui thekthe lote lake ilitum a-culture abang ke Karbi lapen tribes atum an a-culture abang ke lake virvekpo lake. Lapotsi rat aphan kachiningri lahelo. Labangso a-party BJP, jasemet ke BJP pu nangkoklo, Congress ta pine ding hajak tema seta alanglitum abang keklemji mene apotlo. Ta BJP ason son thu ke ilitum jongsi dak pe dobomlote la thu ke ilitum akhei ke kevirpo. Lasi rat atum anta laso abang ke chiri rep nangji pusi neli lam jailo. La-an a-resource ke-ong ta athik ateng pen khajana ba tax kerung ra kebivet thekthe apotsi alanglitum without tax, tax avepin pen cholap, pape cholap, pape ponlap bang akhei atum. Jasemet ke bang akhei atum. Karbi atum ke lake ladak ketup pen keklemdun. Lasi Kitukpi ni ahok lo, dak kitukpi kirimpi po thondunpo lapuson nang ke. Athema ador ta halabang akhei atumsi aning kehang ateng pensi ke-en ke ante ador ta. Lapotsi laso akhajana itum kirim kibidun thekthe, ka-collect dun thekthe, tax collect dun thekthe, kibidun thekthe apotsi ilitum council ke kiduk varet, neli kachini ke. Karbi Anglong Autonomous Council arum Karbi ningkan kimi katalon dundedet ajok Karbi Lo Charli Asong Central Committee dun maiphu Moniram Teron penta ningduk chepaklangpon. Karbi ningkan kimi ke BJP amei kalidet apotsi KAAC pen pangkreve ma puta karjupon pado. KAAC atum ta BJP amei aphan ke lakh lakh atangka padamji bonta Karbi ningkan kimi katalon dunji aphan tangka tong kavedet ma puta karjupon pado. Kelang mate ritlang kedam apor lo. Laso apor pen pachetongdunsi Karbi akhei atum ta 1st February pen ke Karbi ningkan kimi pu Karbi arat do-an ave anta hokponlo. Lapen kadokave ta ning cheparongponlo, February jongsi nanglelo pulote. Seta pining ilitum kachinipon atenglo pulote, Karbi Anglong Autonomous Council atum pangkreve asonsi ketheklong ason. Pangkreve athe abangke every year kaprek kaprek adim lo, adim along langdamlo pulote council atum thedung thedung a-program pen Karbi ning sengkan kimi a-program celebrate ponver, observe ponver. Seta pining an 2023 abangke ilitum lason mesen mesen a-program mate Karbi sengkan kimi, ningkan kimi a-program ka-observe ji mate celebrate ji aphan thekpon longledet ason. Labangke isi ningduk memelo, ningduklo Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Anglong arat atum ta isi ningduklo. Athe Karbi akhei jongsi parengji pulote culture ke important o, culture ke necessary o. Seta non BJP atum kedobom asorkar atum, Karbi Anglong Autonomous Council along kachere asorkar atum Karbi a-culture aphan tene bup asonsi ketheklong ke-ong. Penang an a-program pen ilitum aphrang pen langdamlo pulote. Lasi non Karbi Anglong Karbi Student Association atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri kangtung ke lapulo det. Jongsi Karbi akhei lapen Karbi a-culture jongsi alanglitum parengver kangtung, lapu-an susi Karbi a-culture jongsi pa-develop, progress kangtung pulote alanglitum isi a-budget abangke thikver nang. Seta pining aningkan abangke 2023 abangke thekpon longledet. Lasi Karbi Lo Charli Asong Karbi Anglong Autonomous Council aphan arju nangkoklo. Pulo nanglitum pining 1st of February ke Karbi Anglong Autonomous Council pen observe ponpedetlo mate celebrate ponpedetlo. Nanglitum along, nanglitum a-date si kelar kangtung ma, mate Karbi a-New Year si kelar kangtung ma, mate nanglitum la Karbi sengkan kimi celebrate ji aphan nanglitum along budget mate a-fund avedetlo. Mate nanglitum along la party a-program kalidet masi nanglitum lason observe sedetlo. Lasi Karbi Student Association pen Karbi Anglong Autonomous Council non BJP asorkar atum aphan arjupon nangkoklo. Nanglitum along fund tong avedet ma, mate nanglitum Karbi sengkan kimi aniphai mate atarik si kelar kangtung ma, mate nanglitum interest mate party program kalidet masi nanglitum lason sengkan Karbi a-culture promote ji aphan mate Karbi ningkan kimi promote ji aphan nanglitum klemkledetlo. Lasi Karbi Student Association pen laso alam abangke Karbi Anglong charibom asorkar aphan arju nangkoklo lapen ilitum Karbi Lo Charli Asong atum ningdukpiklo. Karbi arat kedo-an aphan setame rengdok rengme pen kachoboche dunthekji aphan lapen Karbi sengkan kimi arni pachetong-usi Thangthang niphai 1 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei, Hemphu Mukrang Adorbar, Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Rasinja Asong atum chelangsi Diphu arongsopi ahithi along kedo Bongkrok akumlin along Bongkrok Arnam kipu padoponsi Hemphu Mukrangpi Rasinja atum aphan hirjume chohangpon. Karbi akhei Karbi akhei matha ke nangne, jati ke nangne, dome doji, thakme doji, rokme doji, ramme doji, bote. Oi, pithe! Oi, pithe! Oi, Soithe! Oi, Menthe! Oi, Nethe! Oi, Metana! Oi, Phuana! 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 Pini dak Karbi Sengkan Kimi bongkin bongkrok arnam kipu nelitum dak Hemphu Mukrang Adorbar, Karbi Kurusar Chingrum Amei lapen Karbi Rong Asar Amei chingrumsi nelitum dak Diphu rongsopi along bongkin bongkrok arnam putanglo. Laso bongkin bongkrok arnam nelitum kipu lake lalo je Karbi aso, Karbak aso do-an tangte, konat le donoi, konat le donoi, kangting le damnoi, siring le damnoi, nahok adim along sita rengdok rengni dolong nangji pu ajoine si nelitum sengkan isi apharman bongkin bongkrok, pithe recho, pithe recho, pi Mukrang, po Mukrang, pira sinja, pura sinja aphan men taram, mun taram si nelitum dak tur hangpilo. Lasi penang asengkan along angthek ateng pulote Karbi aso do-an, Karbak aso do-an tangte rengdok rengni pensi dolongji pusi angthek klanglo. Lasi ako nelitum pini labangso kachingrum along pen ethe theni Karbi arat aphan kethan kangtum ke lalo. Ilitum kedamtang an sitame ilitum penang an asong atum karkli kephejo chepangtangji aphan klembomlo. Lasi nelitum Hemphu Mukrang Adorbar pen sitame un-an klemlo. Lasi along along sitame nelitum program pen doponlo, karkli kephejo doponlo. Lapen nelitum penang an modification nangji pu alam nelitum kaita ningjever. Karbi Honghari atum kurusar kave ta kali, kurusar ta do, kethek kere ta do. Sitame modified pik nanglang, pame pik nanglang, pamat thek pik nanglang. Lapen neli kaita ethe alam ningjever, ilitum adhorom lake Karbi adhorom pinak, Karbi anim pinak, emethang anim do pulo tangte emethang apo lo. Lasi emethang apo dokok aphi si bang apo aphan po hangdun nangne pu abang neli kaita ningjever. Lasi kado Karbi pini sengkan kimi along Karbi akhei do-an aphan neli ningriji ke lalo, chevangthunoi kadokave sita Karbi aron barim along, Karbi aron barim pangtang lonang, Karbi aron barim helo arnam kereng vangplut vangplut an akhei along kedo ke badu akhei along ta ave. Lasi emethang apo jongsi terbang langno dak lipu tangte, emethang apo aphansi pe ri pangchoi nangpo, emethang apo aphansi po pai pu hang nangpo, bang apo aphan ke po pai pu hangdun nangne pu pini kadokave Karbi arat do-an aphan neli rihong ni cho-ardomsi penang asengkan kimi ahirjume hang pen neli lamthe ta Karbi akhei ning isi dolonang, klem rapet lonang, rengdok rengling lo lonang, lapen methang adhorom mate methang anim chepangtang lonang, Karbi akhei ning isivet dolonang, emethang apo, emethang adhorom, Hemphu Mukrang adhorom, Hemphu Mukrang arnam aphan kekroi dinglo, emethang apo lo, emethang apo aphan le po pu hangpet lonang pu choningri neli lamthe ta ingtonpo ingkolok. Karbi Anglong angkangpi along ta pini ningkan kimi katalon pon ason thakthaksi Longchap Nokbe Teron arong along ta Karbi ningkan kimi katalon pon. Labangso ningkan kimi katalon pon along aluhi aman pen kachetongdun lake Duarbagori constituency APHLC ex MAC Modorsing Ingti, Golaghat district Lobonghat atum chetongdun. Lapen ke Duarbagori constituency APHLC ex MAC Modorsing Ingti ta cherap chetodun puta thanpon. Tangte moning asengkan ta mai lapuson nanglitum klemji lang ma? Klemji lang. Moning ningkan ta klem la. Hindu Christian ave nelitum ke ahok alam than dak apot. Nangli men chethan ikji ma? Neli men ke Nokbe Teron. Neli hem asor abang ke Kaching Lengpi. Dak arong gaonbura iklo di? Gaonbura lo. Karbi ningkan kimi along, ladak Longchap Teron arong Karbi ningkan kimi along nangli nangchetongdun, ko-an abang nangli ning arong iklo? Laso alam aja mek aloko along abang ke neli ke. Ahok pen alam abang ke ning arong parpik. Athema lake ilitum keklem nangji asor akam ke lahelo. Lasi kuteng ilitum so Karbi akhei an abang ke ilitum aningkan ke akimi lahelo. Lasi kedamtang aningkan private ke kedamtang aningkan, ningkan ko-an pen aphi lone juk juk angbong abang ke ilitum abang ador abang ajutang si ilitum enlo. Lasi halabangso ahut kopilo ke-ending ke ilitum ke January si apor anong bathe rong. Non abang ke ilitum ke Thangthang tarik 1. Lake Karbi atum atarik lo, lake Karbi atum ajutang lo. Athema laso aloko along abang ke pisar phusar atum kethan tekang ateng nipun ke. Laso aloko along abang ke pilo, mane botor ke kangthurlo lapen botor kekulo. Ili ar-e kadokave anta kachepherang nangji aporlo. Athe chokhi chodam amo hako ke lum phadeng si kedo apotsi halabangso ke laso alam si ningje nangkok. Lapen laso apor si nangkok. Ansi pirda pichung Rongker rong-ok kadokave havar apati kami pon thaipo. Ansi cheklem chodam amo chepaplengpo. Napule he. Nasi non abang ke ilitum bang sakuri bakuri atum ador asonsi ilitum endunsi dambom dambomlo itum January, 1 January pusi ningkan kimi paprengdun rong seta ahokpet ilitum ningkan kimi ke lahelo. Laso alanglitum keklem thek lapen laso ajai mek kepachun pon thek apot neli ning arongpiksi methang poriyar ahem chevang pen seta pini apor ta neli chetongdun lok. Nangli nang sore lo ne? Neli kedo Arlong Chuhu Tokbi arong, Langmang Tokbi arong. Nangli men chethang kim? Neli men ke Borsing Rongpi. Pini asonsi hako pen Karbi atum ta Thangthang niphai isi arni ke ningkan kimi arni pu pachetonsi rong asar Sonaren Tokbi pen mekar salar aphan pinkhat pinlarsi kadokave rong arat pen chingrumpet pen Karbi aron ateng ningkan kimi talon ponlo. Lapen halapu Tarapung pen kesarnei abangphu Khoya Hanse pen Karbi Anglong arat aphan kapachini pon lake Karbi Anglong arat kedo-an sitame methang Karbi aron ajutang anke chitingne nangne. Lapen Karbi ningkan kimi arni ke non pen ke ahokpet hok ponra talon pon nangpo puta pachini ponthu. Tangte pherangke athengno kaningje pon alam arju-ik sinang. Labangso arni chok kiti hele itum ningkan kimi. Along dei kan ike, Thangthang tarik isi. Sini pachethang tarik. Ra Thangthang ite lam dei sini. Pengni san dei. Kopilo kopuji kening hang ke? Neli ning hang ke puji ke, ilitum Karbi atum an ke, non ke, bang aningkan kimi abang ke, thekte palon un'edet nangpo. Non ilitum Karbi atum an ke methang methang aningkan kimi le chepalon holo na pusi neli ke kadokave itum Karbi atum aphan an ke neli ke kachiningri. Oh, to, to. Nangli men koson ke? Neli men ke Borua Tokbi.